Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, hali sa mangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin barretang agraryo. Oray na ang Bicolandia. Welcome sa Kape Asin Baretang Agraryo. Pang-apat na kitang episode kang Kape Asin Baretang Agraryo. Digdig ko sa Bombo Rancho, digaspiton sa inda. Madadang din daw yung mga trayumpo, mga storya ng manlain-lain na mga individual, official man ng Department of Agrarian Reform or mga benepisyaryo. Intigapod niya itong Agrarian Reform Beneficiaries. Tigdi lang po yan sa Kape Asin Baretang Agraryo at kang programa asin proyekto na Split. Project Split. Sigurado ako familiar na po kamo kung saan permitag napapaonrahan na matauwang kita ng pagkakataon na nababisto yung mga bisita po niya to. And ay man ako matunggot sa programa sa 4th episode na daikitang bisita digdi po sa programang Kape Asin Baretang Agraryo. Dahil ko napapahalo yun pa, ikaw kita nga dahulon na mga bisita, inoton na, of course, and last time nakaolay ta si Direktor ngunyan ay nung last episode din nakaolay ta sa tuyatabing Agrarian Reform Program Officer sa Catanduanes, Albay, ngunyan, masain naman kita. Dahil ako matugot na dahil kita mabisita sa probinsya po tabi kan Sorsogon. Mga ka-agraryo, siya po sa lisensyadong civil engineer. And of course, presenting OIC, Provincial Agrarian Reform Program Officer. Kaya sabi ko baga sa Indo, mabenta kita sa satuya mga PARPO. No? PARPO 1, as in Chief Agrarian Reform Program Officer, kan Land Tenure Improvement Division, kan DAR Provincial Office, kan Sorsogon. Sa ngunyan, 36 anyos or 36 ng taon na nagsiserve para sa kagawaran na reforma ng pansakahan or sa Department of Agrarian Reform. Nagpuon siya bilang Clerk 2 sa DAR Albay, naging Agrarian Reform Program Technologist. Kasunod kan sa iya pong mga performances, of course, sa Agrarian Reform Program Officer 2 sa duwang opisina kan probinsya kan DAR, Provincial Office sa rehiyon sa Albay and sa Camarines Sur. Sa iya pong dedikasyon, di kita mapapatutuohan mga ka-agraryo na talagang nasa process, no? And makakaabot ka sagod sa imong kamauotan na trabaho once na nagtrabaho ka talaga. Sa panagos na pagtatrabaho, siya po naging OIC Chief Agrarian Reform Program Officer, CARPO, kan Program Beneficiaries Development Division sa Camarines Sur, araw ka nabanggit ko ka sa bago mga ka-agraryo, hasta sa maging full-fledged CARPO, kan Land Tenure Improvement Division sa DAR Albay. Antes na ma-assign po siya sa DAR Sorsogon. Kung nyata yaw siya digdisa sa tuyang programang Kape Asin Baretang Agraryo. Ngunya na taon, ninhuli ta sa iyang panagos na serbisyo. Of course, sa Pebrero 13, no, ngunya na taon, na-designar siya bilang OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 kan DAR Provincial Office of Sorsogon. Mukhang kinaat ang pinaka-enot niyang appearance no, as the PARPO 1 ng DAR Sorsogon. Mga ka-agraryo, mga kakaibanan na po niyan, daing iba, kundi si Engineer Manuel A. Nebreja, ang PARPO 1 at ang pamaynunyan kan DAR Provincial Office kan Sorsogon, si Ka-Agraryo Maui. Ka-Agraryo Maui, kamusta? Maraming na aga. Agraryo dyan, good morning. Maugmahon palan pag nai-interview digdi sa Bombo Radio. Actually, totoo yan, mainit-init pa na kadidesignate lang sa kuya kang Friday, nagluwas is special order ko. So, primerong appearance, totoo yun. Yeah. So, maswerte, buena mano.
Swerte pala And na huwag matayaon kami po digdi, as in orgulyo mi man po na maging bisita, as in maipaabot mi ang mga accomplishment na nyamo sa Darsor Sugon. Yan. That's our objective. Digdi po sa Kapeyasin Baretang Agraryo. To inform our ka-agraryo na nagdadam. Lalong-lalo na para po sa ka-agraryo Maui sa Transistorized Radio. Diba? Yung mga local farmers nga to. Sa radyo yan habang nagtatanong, Opo. habang nag-aayos kan sa indang mga farmland, sa nakatutok yan sa radyo. Proven yan. Anyway, ang purpose na is para informaron ang satuyang mga ka-agraryo. Digdi sa Kapeyasin Baretang Agraryo. Dahil kung napapahalo yun pa, ka-agraryo Maui, gusto kong maaraman. Par po, sa mga nakaaging episode kasi kan sa tuyang Kapeyasin Baretang Agraryo, sa mga natukar niya to digdi, so sa tuyang programa, iyon pagbida sa accomplishmento kan Dar Bicol as a whole, of course. As in kan iba pang mga opisina de probinsya kan Department of Agrarian Reform sa buong Kabicolan. Siyempre, ngunyan, muyami na samantalahon ng pagkakataon na ini para mahapot man po kamo, lalong-lalo na sa nakalihis na taon, ano po ang inuurgulyo po na accomplishmento kan Department of Agrarian Reform, Sorsogon Province naman. Okay? Salamat kaning oportunidad na ini na maipaabot mi ang samuya pong mga accomplishments igdi po sa Darsor Sugon. Enod, ang samuya pong maugmasin magayon na pag-distribuer kan mga certificate of condonation or inaapod na cockroom kay ito pong pag-abot po digdi kang November 26 ang iyo po ang guest of honor ta po si Senator Amy Marcos. Nakapag-distribute po kami dumaning cockroom na 6,765 cockrooms sa 5,749 ARBs na ang sukol kang area po kayan ay 9,609 hectares. Ang total na condone po digdi ay around 203,550,773 pesos, more or less po. Ayan po ang nakondone sa mga utang kan sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries sa na-distribute pong daga sa sainda. Utang sa land bank, kaya po nasinda mo niyan utang. Dikit-dikit na po na kakancel ang annotation kang encumbrances sa land bank po duman sa saindang mga titulo. Nakapagpuna po kami kaiyan, may 14 cockroom na po na nasubmit sa Register of Deeds kang Sorsogon para kansilahon po si annotation kang encumbrance sa titulo ninda. As in, naghahalat po kami ngunyan, susundan po yan kan iba pang mga cockrooms na ikakansilar, naghahalat po kami ng guidelines po kayan sa pagbayad kang pagpakancel sa ROD. Sunod po kayan si magayon na distribution ma'am po, kay ito pong June 7 last year po, kang pag-abot po ni President Bongbong Marcos. Iba po kami duman ng 53 na ARBs na natawan ng titulo na distribuer, iba pong sukol na 83 hectares. So yan po ang samuya pong as in, duman man po sa pag-distribuer, kay ito pag-abot ni Senator Amy, igwa po duman na distribuer man ng 55 e-titles na may 101 hectares po sa mga agrarian reform beneficiaries. Na po, igwa ng individual electronic title. So, sa kagabusan po, igwa na po kita gabos sa project split na na-distribuer na 442 individual electronic title na may sukol na 746 hectares sa 442 ARBs. So maugma po dagos-dagos po ang samuya pong pag parcelize kay ni pong mga collective clause na ni. As in pinaparikas po ini ngunya na taon tangarig po magkaigwa na po ng individual title ang sa itong mga agrarian reform beneficiaries as in makapagbayad na sinda ning amilyar sa indang mga daga. So yan po tabi ka-agraryo dyan, pag-abot po duman sa pag-distribute ng titulo, duman man po sa regular na titulo. Okay. Ito pong land acquisition and distribution sa Darsor Sugon, igwa na pong total
na agrarian reform beneficiaries na didistribuyan ng 19,700 ARBs na ang sukol pa na ang total na dagang na distribute na po 32,191 hectares. Asin ngunyan po na taon, nakaaging taon pa, iba po kitang mga na-cover na daga na nagkaigwan ng Memorandum of Valuation. Naghahalat lang po kita ng Agrarian Reform Fund para po magkaigwan ng Certificate of Deposit para makagibo na po kita ng Republic of the Philippines na titulo. Igwa po kaming total na 259 na landholdings na igwang sukol na 373 hectares na igwa ng memo evaluation na i-distribute po ini sa 259 ARPs. So naghahalat lang po kita kaiyan ng pundo o budget na matawanan po ng Certificate of Deposit ang mga landowners para po magibuhanta na po nining Republic of the Philippines na titulo, and pagkatapos po kayan magibo na naman po kita ning CLOA. Ito yung kaugmahan kan sa tuyong mga kaagraryo. Yung tipong igwa ka ng CLOA, igwa ka ng title, Right. na warak mo sa utang. Yan. Yun ang pinaka-importante ka-agraryo mauwi. No? Ito ang gustong takwan ng tanin doon. Digdi po sa tuyong mga ka-agraryo. And duman sa mga nabanggit po nindong mga activities, ako gayon ang living proof na nangyari itong mga activities na ito. At personally, yaon po ako naman sa mga distribution na nangyari. Nataon man na ako designated reporter na nag-cover nung nabanggit ng distribution. But anyway, to cut the story short, pwede sa inyo po bang i-explain ka sa buya, ka-agraryo Maui? Sa Satuya, particularly ng mga ka-agraryong nagdadamog sa Satuyang programa, paano po sa proseso ng pagbibigay ng titulo sa Collective Certificate of Land Ownership Award? As in, paano po ang warang approved na survey plan? Okay. Salamat po sa hapot na iyan tangari po matawan taning kaliwanagan. Ini po iyan nangyayari na warang approved survey plan. Duman po iyan sa mga collective CLOAs na nasa programa kang Project Split. So iyan po ang iba po kaya dyan sa collective CLOA, wala pang approved survey plan. Yan pong mga collective CLOAs na yan na pigpa-parcelize nun yan, field validation mo na po yan kan sa tuya pong mga FBTs, field validation teams. Natapos na po yan, ngunyan po, nadeterminara na po ngunyan ang warang approved survey plan, kaya po ngunyan ginigibuhan mi na po ng listahan para po i-procure na sa mga geodetic engineers na pribado para po mag-conducir ng survey, hindi po sa mga collective CLOA, para maaraman na po ang sa ina pong pigtatanuman kung sa ina parte asin sukulon kung tigpirira po basta po dahil po maglampas sa 3 hectares ang sa inda pong pigkukultibar na daga. So pag na-subdivide na po iyan, ipapa-approve yan sa DNR o kundi po sa LRA. Pag igwana po iyan ng approved survey plan, maduma na po tulos kita sa paggibo ng order of parcelization. Si dati po iyan, ngunyan may bago po kitang administrative order number 2 of 2024 na ang mangyayari po ngunyan, igwana pong lot allocation agreement na may consent po ang sa tuyang agrarian reform beneficiaries na i-parcelize. And at the same time po, i-approve na lang po yan kang sa tuyang Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 for registration. Idadaran po sa Register of Deeds para po gibuhan ng electronic title. So, mabiliso na po ngunyan ang pagpatitulo sa sa project split nin huli po ta computerized na. And sa ngunyan po naugma po kami na ang Darsorsogon sa Bilog na Pilipinas, iyo po ang nainot na magpa-individual title. Wow. Sa Bilog na Pilipinas po. Naka-generate po kami ng mga e-titles. Si inot po yan sa Bilog na Pilipinas, asin sa Bilog na Bicol. Asin kiraray po. Sa pagpasurvey na naman po, primero na naman po ang Sorsogon na magkaigwa po ng approved survey plan. Nagkaigwa po kaya ng target na 500 hectares sa DAR admin survey. 500 hectares po, pinunan po yan kang August to September na mag-survey po ng 500 hectares ang
kada probinsya para po makapagsimula na po sa subdivision survey. Ang kaugmahan mi po, kami po ang nainot na matapos, na nag-hire po kita ning tulong survey teams, admin survey teams, nakatapos po kami on time, and at the same time po, nag-submit po kami ning duwang, ito pong natapos tulos, sinabit mi tulos po sa DNRTS para pa-aproban, as in, giraray po ang Darsusugo naman, ang nainot na naman po sa bilog na Pilipinas, makapa-approve ning survey plan sa DNR Technical Services. As in, ito pong na-aproba na po na survey plan, ginamit mi na po ito para gibuhan na po ng individual electronic title ang sa itong mga ARPs duman. So, iyon naman po nga niyan, saro sa satuya po natawan na nainot, ini po si Tatay Awe, as in si Manay. So, ugmahon po kami, ugmahon po ako natawan kita ng panahon, nakaibahan ta po siyang yan. As in, nainot na naman po kami, digdi po sa pagpa-approve na naman po kang iba pang nawalat na mga pig survey, duman po sa pagpa-approve naman sa LRA. Nagpa-approve na po kita mo niyan sa LRA para mabilis-bilis. Ang LRA po, iyon lang po ang ahensya ng gobyerno na pwede din mag-approve ng survey plan sa mga tituladong daga. So duman mi po piglaog, nagkaigwa na po kaming 30 isahis na approved survey plans na igwang area na 146 hectares. Kami na naman po ang nainot na nakapa-approve sa LRA. As in, yan po mga approved survey plan na yan, ginigibuan mi na naman po ng mga individual electronic titles sa mga ARPs. Ako, ugma po ako, dahil man po gaano kong ninervyos. Talaga, hands-on po talaga ko digyo sa trabaho ini. As in, naugma ako dahil dakol po kitang natatabangan ng mga agrarian reform beneficiaries para din makabayad na din po sinda sa indang buwis. Ayos, congratulations sa Darsor Sugod na babalikan ta ka Agraryo Maui kasi nabanggit mo naman na may bisita kita bukod sa imo, digdi sa tuyang Kapesin Baret ng Agraryo na mismong agrarian reform beneficiaries. Last question na lang siguro kasi medyo kakapusin tayo ng oras ka Agraryo Maui. Ano-ano yung mga plano as in mga nagpapadagos na ng Darsor Sugod? May kinaraman sa paghipno kan mga targets ng mga programa sa Irarong kan Comprehensive Agrarian Reform orog na sa proyektong split. Okay. Ang satuya pong approach ngunyan po sa satuya pong pabilisan, padalian po na makapag-individual na titulo na po kita ay ang ginibo po nagkaigwa na po kitang redocumentation completion team. As in, yan po ang naghihipno kay itong mga kakulangan sa mga dokumento kang pag-validate po kang sa tong FBT. Ang ginigibuta po dyan, kinukumplitaran ang gabos na nakakulangan. As in, ito pong mga daga po na, ito pong mga collective law na wala pa po approved survey plan, sinasalang mina din po sa procurement kang survey. As in, nagkakaigwa na din po kami ng listahan para po i-rekomendar sa panibagong survey by administration ulit po para diretso po sa pagpa-survey. As in, ngunyan po, dagos-dagos po ang pakikipag-coordinar mi po sa samuyang mga Municipal Agrarian Reform Program Officer sa baba. Natabangan na po ang dokumento, as in, ang paapod sa mga farmers, nangari po magkaigwa na po ng kumpletong individual land distribution folder. As in, ini po, may submit, as in, yan po, mapasurvey, as in, pag na-survey na po, gibuan po tulos ng individual natin tulong. Opo, yun mga ka-agraryo, no? Nagkapera lang ito sa tuya tabing mga programa na lalaoman pa and yung iba na kinabang na ka-agraryo Maui. No? Sige, duman na kita sa tuya tabing isang bisita. Kung sabi ko nga kasubago, living proof ako kan mga programa na activities na kinanta. Mas lalo ang bisita tango niyan, living proof kang programa na sila mismo nag-benepisyo. Makakasabay po niya ito mga ka-agraryo sa mga may historya pagdating sa mga proyekto ng DAR. Kasi siya po ang pinaka-enot, di ba, na recipient ng title from the Admin Survey of Project Split. And itong mga survey plan ay submitted to the Land Registration Authority for the approval in 2024. Makakasama natin si Tatay Manuel Fortes, ka-agraryong Awel. Tatay Awel, kamusta po? Marina aga. Ayun man po,
pagpalitan. Salamat po sa tiro. Yan. Morang hindi si tatay. 20 years mga ka-agraryo. Just imagine, 20 Salamat years. po sa Presidente Marcos at Sekretaryo Yan. Estrella. Sige, ayos na. Yan na sa pasalamat ni tatay ka-agraryo. Well, 20 years to receive individual title after Certificate of Land Ownership Award. Yun yung isa sa mga significant, kaya sabi ko nga ka-agraryo, historic si tatay. Di ba? Sa Department of Agrarian Reform. Tatay, aram mo tabi, may titulo ka na. Yeah. Araw-araw ni tatay. Tatay, sa loob po, kanhalabang taon na ini, so nabanggit ko, 20 years. Pwede nyo pong may istorya sa muya. So sa indo pong paghahalap bago po nindo na-resibian sa indong titulo. Gaano po ini kahalot? Mga 20 years siguro. 20 years. Talagang, ano lang pigigibo nindo tatay nung naghahalat-halat ka mo kan sa indo tabing titulo? Nagawa naman sa ang wala. Kabalay nindo? Opo. Sa daga? Nag-awan-awan lang si tatay pero yako na sa iya ang ang titulo mo niya kan sa iya pong daga. But anyway, kasabay din po niya to ang sa iya pong aki, no? Ang sa tuyang ka-agraryo. Siyempre kung si tatay nag-benefit naman sa title na yun, siyempre lalo na yung aki ni tatay. No? Si ka-agraryo Malu, kamusta? Marhay man po. Yeah. Ganda naman po sa kapos. Maray na aga. Nabanggit ko kanina ka-agraryo Malu, na haluyo naghalat si father po nino, si ka-agraryo tatay Awela. Ikabilang aki, gaano ka halo yung paghahalat nito and anong proseso? Anong pigibo nito nung mga panahon nito? Panahon, noon talaga, arami po, babayaran po yun. Ganyan, hindi mo yun i-expect na katawan po kami kay title po, titulo na po. Ganyan. Sobrang ugma naman po kasi parang magaan sa pagbuhay, hindi na kami mabayad. Yeah. Tapos, yun, nagtatanong-tanong para may, kumbaga, may support ako sa pag-eskwela ko. Saro man po na nakudakot na gano'n na makapag-eskwela ako na ang mga produkto. San una, barato. Yeah. Kaya doon, minsan, kaya nagtiyas man po kami sa paghulog sa ingod. Mm-mm. Kaya yun na, hanggang sa makapagtapos ako na anuhan man po, yan, maugmahan man po kami dahil sa ginawa na po kami kay title, na diri na po kami magbabayan. Ayos. Ngunya, na yaon na sa indo sa title, yaon na po sa daga, komportable na kung magtanong. Na syempre, ka-agraryo Maui, yaon na sa indo yung title sa inda na mismo sa daga. Ano mga produkto ka-agraryo Malu sa mga napakinabangan nito duman sa mismong daga na ito? May igwa po kaming lubi, pili, may mga tanuman po na mga kakao, karagumoy, may mga arka iyan. May abaka. Mabisita daw ako naman. So, abaka po rin yan. Parang dahil na po kasi nagkamaratay na ng abaka dahil sa daga ba yun na atiktuhan. Iyo. Dahil sa mga pagkuran na experience sa Bicol. But okay lang yan. Ang importante, makakapunta ng mga geraray ka mo. After po kayo itong mga ka-agraryo, no? Yung mga challenges na pagkakampangan sa tuyang mga paroma. Yaon manandar, Department of Agrarian Reform para supportaran ka mo sa mga ganyang mga bagay. But anyway, ka-agraryo Malu, manungod sa pagkultibar kan sa indong daga, ano-ano pa sa tuyang pinigibo? Aral daw tangarig padagos ini maatamanan as mapakarahay. Ano sa mga ginigibo pa nindo para mapakaray sa daga? So, pagdagos lang po na magtanong, maglinig, kay mga mga tinanong para panibagong bunga na naman. Ayos. Talagang ang importante may pinagkakakitaan. No? Oo. Anyway, ka-agraryo Malu, eto pa, napag-araman mi na saruman po kamong agrarian reform beneficiary aside kay tatay ka-agraryo Awen. No? Ngunyan, hapot ko lang po sa paagi po kan titulo as in suportang serbisyo kandar. Paano po kayo ni napag-ianso pagkabuhay nindo, lalo na sa bilog mo pong pamilya? So, saro po noon po talaga, ano po question? Paano nakatabang sa pamilya mo naman itong pagiging beneficiaryo mo
bilang agrarian reform beneficiary? Sobra pong tabang po talaga kasi doon po nagkamayong kamisan, nagkamayong kamisan na pagbuhay, na pwede ako makapag-eskwela, na makapagtapos. Tapos nakulong po na kuwan talaga, yun na danon sa amin na pamilya, na salo pa, magam po. Kasi tinawa na po kami titulo. Yes, talagang dakula akong tabang. Siyempre, gusto kong i-connect ka-agraryo Malu. Bilang aking tatay, ka-agraryo Awel, anong mensahe mo kay tatay? Siyempre, por dahil sa naabutan ta ang mga bagay na igwa kita ngunyan, inuhulit pagsasakripisyo, of course, ni ka-agraryong tatay Awel. As in, paghalat ni na maipangaran sa iya daga, yung mismong titulo, nahaloy na nindang aataman. Anong mensahe mo kay ka-agraryo tatay Awel? Kay Papay po, siyempre sobrang salamat po sa sakripisyo na halos urang suda, yun siya, nagtatanong, intero na pagbuhay, nahatag niya na makatapos ako sa pag-eskwela. Tapos, kung nabubuhay lang po ako ina, siguro kung magmahal po niya, kay ngayon na kami titulo na talagang sa amo na po talaga na tinawa na po talaga kami ng title na maraming salamat po kay mama. Siyempre, kung nabubuhay lang siya, thank you po talaga. Sobrang magmamang kami. Di po ni-expect na magkakamayin po kami sa title na irong sini na salamat po sa dar na naglanon sa amo sa mga kairiba niya na talagang asikasin mo po talaga kami na kay siyempre kami sa President Marcos, siyempre sa Secretary Estrella. Thank you po. Sige. Maraming salamat din ka-agraryo Malu for sharing your story. Siyempre, dahil pwede na ika lang may message kay ka-agraryong Tatay Awel. Tatay, ka-agraryo, Tatay Awel, baka may message ka man po sa akin mo or may gusto kang pasalamatan? Ano yan po, nagkain ko na sila Himbalayan, asawa niya, naging seaman. May bata sila ng saro. Para po si Barsin Mukwanan, yan po, ang bata po, nag-eskwela man, siguro, maganunan na rin, makapatapos pag-eskwela. Dakula akong talagang tabang sa inyo, Tatay. Ay, pasalamat ko sa DAR, sa lahat na empleyado. Salamat tulong. Kung yung paglinungan si President, kaso bago nabanggit mo. Actually, ka-agraryo dyan. Naka-witness din ako dyan sa Saindang Daga dahil nagsabay ako duman sa survey kang admin. So, paano talaga ning tanom na lubi saka mga pili. Maray si pili naman nag-uurulog na lang ani. Nakul talaga siya. Mapurot na lang. And productive ang daga. So, kay puwan lang talagang dagus-daguson ang paglinig asin pagtanom kay ito pang iba pang mga produkto para dagus-dagus na mag-asenso na ang buhay ni ka-agraryo Awel. Yeah. Tatay Awel. Nag-tios, sa una, tioson. Yeah, yan ang gusto, te. Yun ang objective kang Project Split and Department of Agrarian Reform. Matabangan sinda and mapakarahay sa indang mga buhay. Sinda po ang living proof mga ka-agraryo na nandyan yung Department of Agrarian Reform. Actually, kasabago medyo emotional pa nga ni si Tatay Ka-agraryo Awel kasi si Ka-agraryo Malu nung na-istorya buhay-buhay nila. Pero nakulon pa kitang pag-uulayan kasi bako pa po ang last episode kan sa tuyang Kapesin Baretang Agraryo. Gusto kong tawanan pagkakataon si Ka-agraryo Maui na magtao po brief message lang Ka-agraryo Maui. So sa tuyang mga ka-agraryo nagdadalan mo niyan, pero may gusto kang pasalamatan, please go ahead. Okay. Enot po sa Gabos, gusto ko po magpasalamat sa satuya pong secretary, si Secretary Conrado Estrella na ayo po ang nagpapadagos kaining sa tuyang Agrarian Reform Program asin ang samuya pong Undersecretary si Undersecretary Jason Celeste asin ang samuya pong Director si Director RT Sindak
Asin ang samuya po ngunyan na ang samuyang Agrarian Reform Program Officer 2 si Parponida na iyo po ang nag-lead sa pag-implementar kang programang agrarian reform sa Darsorsogon. Asin siya po ngunyan retireable na, asin na-assign na din po siya sa regional office sa Office of the Director. Outgoing na po si Parponida. Salamat na maray po Parponida sa paggiya asin sa leadership. Asin si ang bagumi pong OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 si Ma'am na Biding Torres. So welcome po sa Darsorsogon. Asin ang gabos pong members kang Execom kang Darsorsogon. Family asin ang gabos na empleyado ang sa itong mga Marpos, technical personnel asin ang gabos na empleyado sa Dar Provincial Office. Binabati ko po kamo. Salamat sa gabos na pagtabang, ang teamwork, magayunon po ang ibahan sa rong pamilyang Darsorsogon. Asin sa gabos na agrarian reform beneficiaries po sa bilog na Sorsogon, asin sa tumamong po mga LGU executives diyan na kapartner may po sa pag-implementar ng programa. Salamat pong maray. Asin dagdag lang po ang mga farmer beneficiaries may po palan nadangog ko may itatao man po na transistorized radio. Wow. And at the same time po, saro lang pong i-update nami na ampig babana-bana po na bibisitahon kang World Bank para po sa stakeholder meeting, iyo po ang Darsorsogon. Sana po madagos ini. Kasi salamat po kaning oportunidad. Ano po, digdi po sa Bombo Radyo. Makusog na radyo. Sin salamat pag-atubang sa emo, ka-agraryo dyan. Sin sa gabos na staff, kang regional office, DAR family. Thank you so much po. Maraming salamat ka Agraryo Maui. Ito pong episode na ini, daipa po ini ang dyan. Nakulong pa kita mga kakaolay, malay nindo magbalik ka Agraryo Maui. The first appearance niya sa Parpo 1 sa Sorsogon. Imbitahan ta siya gararay sa masunod na episode kan sa Tuya Tabinga. Kapesin Baratang Agraryo. Mapaaram na po kami ha. Madali unsa na po sa tuyang oras sa Diyos Mabalos kay ka-agraryo Tatay Awel, kay ka-agraryo Malu, and of course our Parpo sa Sorsogon, ka-agraryo Maui. Sarabay kita sa tuyang tabing obheto na iba lang ibog ang sa tuyang mga panagos na programa. Ngunyan pagka-aldaw, nakasabay po nindo ka-agraryo dyan, Bombo dyan sa programang Kapesin Baratang Agraryo. Sulong Agraryo mga kabombo, maraming salamat po. Sa indong nadango ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape Asin Baratang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.